Helo bawb, dyma Soni, croeso i'n Sianel. Dwi yn Pon y Pryd, efo Ninedd. Lined. Efo Ninedd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am ffordd efo fi heddiw. Wyt ti'n medru siarad i cydi amdano ti? So enw fi yw Luned. Dwi'n defnyddio rhagau enwau nhw. Dwi'n byw yn y Rhondda a dwi yn Prifysgol Aberystwyth ar y foment yn edrych ar gwleidyddiaeth. So dwi'n byw rhwng y dwy lle. Yn fy mywyd i tu allan i'r ysgol, rydw i'n gweithio i Plaid Cymru fel cyd-cadeirydd Plaid Ifanc, sef y mudiad i pobl ifanc o 14 i 30 mlwydd oed. Dwi'n gweithio mwyn hybu'r Cymraeg a mwyn hybu ein cymunedau mewn unrhyw ffordd maen nhw eisiau. Os mae hwnna'n amgylchedd, os mae hwnna'n ceisio wneud bywyd yn fwy haws i'n plant nhw, dyna beth dwi'n wneud yn bywyd pob dydd fi. Ninedd, wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd ers pan o ti'n blentyn? I fi, Cymraeg yw fy mam iaith, ond dwi'n dod o teulu sydd ddim yn siarad Cymraeg. Fi a mam sy'n siarad Cymraeg, a mae mam gi yn dysgu sut i siarad Cymraeg ar foment, ond ni gyd sy'n siarad y iaith. So, fy ni'n siarad Cymraeg yn y tŷ, fi a mam, a wedyn ffrindiau gyd, teulu gyd ddim yn siarad y iaith. So, fam iaith, ond ddim fam iaith i'r holl teulu. Sy'n eitha odd, really. Siarad Cymraeg lot o'r amser, pan oedden fi a mam, oedden ni'n siarad Cymraeg yn y tŷ. Rhywbeth really pwysig i ni, gwylio lot o S4C, oedd yn really good. A wedyn gwylio fe da teulu oedd ddim yn siarad y iaith chwaith. Oedden nhw'n eitha hoffi S4C a roedden nhw ddim yn deall gair o beth oedd yn digwydd. Ond, oherwydd doedd lot o ffrindiau ni, doedd lot o teulu ni ddim yn siarad y iaith, neu ddim yn defnyddio'r iaith tu allan i'r ysgol, ond fi a mam oedd yn siarad y iaith gyda'n gilydd, a pawb arall yn ni'n symud i Saesneg gyda defnyddio bach o geiriau Cymraeg hyn a hyn mwyn ceisio dysgu ein ffrindiau sut i siarad hefyd. Ninedd, wyt ti'n ystyried Saesneg yn iaith estron yn Cymru a pham? Sa'n ystyried yn iaith estron, ond dwi'n meddwl byddai'n ystyried fe'n estron os Saesneg yn unig oedd yn cael ei siarad. So, sa'n gweld e fel iaith estron oherwydd bod gymaint o'n cymunedau ni'n dwyieithog, mae gymaint o pobl ddim yn siarad Cymraeg, so dyw e ddim yn estron, ond mae'n gwahanol i'r cymunedau mae llawer o pobl yn dod o, yn enwedig pobl sy'n siarad Cymraeg fel ei unig iaith. So dyw e ddim yn estron, ond falle estron ar ben ei hun, os mae hwnna'n neud synnwyr? So, yn rhannol, ond ddim yn hollol estron. Gan dipio bod gen ti blant, byddai'n well gen ti siarad Cymraeg neu Saesneg efo blant? Byddai'n siarad cymysgedd yn dibynnu os oedd y teulu arall hefyd yn siarad Saesneg. Meddwl bod yn really pwysig wneud yn siŵr bod nhw'n deall y Cymraeg a bod nhw'n rhan o'r cymuned Cymraeg. Ond hefyd yn really pwysig i nhw'n gallu siarad Saesneg dy ffrindiau nhw os bod nhw ddim yn siarad Cymraeg hefyd. So byddai'n defnyddio rhan o'r ddwy, ond bydd y Cymraeg yn really pwysig oherwydd bod yn rhan enfawr o bywyd fi. Bod ni'n gwrando i lot o cerddoriaeth Cymraeg, mynd i lot o sesiynau Cymraeg dy ffrindiau, so byddai'n rhan really bwysig, ond ddim jyst yn neud yr un iaith. Jyst i mewn i nhw'n gallu siarad dy ffrindiau nhw i gyd hefyd. Ninedd, wyt ti'n ystyried Cymru yn wlad dwyieithog? Ydw, ie. A pham? Mae Cymraeg yn really bwysig yn Cymru, mae'n rhan o'n hanes ni, ond mae Saesneg hefyd yn rhan really bwysig. A mwyn tynnu pobl mewn, mwyn i wneud yn siŵr bod pawb yn teimlo'n cyfforddus yn Cymru, mae rhaid i ni fod yn dwyieithog mwyn i pawb gallu'n deall ein gilydd, mwyn cadw ein hanes yn rhan, a mwyn wneud pawb yn cyfforddus ac yn teimlo'n saff. So mae gweld siopau, gweld cerddoriaeth, gweld ein ysgolion yn dwyieithog yn really bwysig, mwyn wneud yn siŵr bod pawb yn saff ac yn hapus. Ninedd, byddai'n well gen ti cael cariad sy'n siarad Cymraeg neu beidio? Bydd fo'n neis i gallu cael cariad oedd yn siarad Cymraeg,
Ond, os ydyn nhw ddim, pan ddim yn problem enfawr i fi, oherwydd dwi'n defnyddio'r Cymraeg gymaint, hyd yn oed pan dwi'n siarad Saesneg, mae geiriau'n kind of dod mewn i'r iaith, bydden nhw'n yn dysgu rhan ohono fe oherwydd na. Nid yw Cymraeg yn unig just yn y iaith, ond mae'n cymuned hefyd, so byddai'n kind of tynnu nhw mewn just hefyd dwi'n rhan ohono fe. Ond dwi'n meddwl ddim hollol pwysig i nhw siarad Cymraeg yn y ddechrau, oherwydd bod e just yn rhan o bywyd fi, so bydden nhw'n dysgu oherwydd hynny, really. Nyned? Diolch yn fawr am ffordd efo fi. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr.